Jɔw bia liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ jɛn gua̱r run waŋ ɛmɛ. Bia rɔ̱dun pal piny yɛn ciɛmanda diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ banɛ jɔw danɔ ci thuɔɔk, ko̱r danɔ ci thuɔɔk banɛ jɛ liŋ. Ji̱n thiec kɛ ji̱ ko̱ deri channel deri jɛ support, deri subscribe. Kua channel kua support kä bia lɛr in kɔn tuɔɔn tetdi ni bia kä liŋ agua kiɛ tin kɔn tin bɛ. Kä Nuer Top News channel. Go̱r jɛn ɔ bia cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kä bia lɛr in kɔn tuɔɔk biɛn bia liŋ ni ciaŋ. Kä jɛn lɛr ɛmɛ mi bia liŋ yɛn ciɛ mani dan ni Nuɛr. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛn tämɛ ɛn ɣöö ci kumɛ mɛ ruac kɛ ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Cɛ tekɛ guäth da̱ŋ rɛw kiɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti ci kɛn kɛ kɛp. Kɛn wi̱i̱ tin ca kɛp ɛ dhɔr cɔal kɛ Nadapal kɛ mi cɔal ɛ Basi kɛ Yuay kɛ Pajut. Ca kɛ kɛp kɛ jɛn cäŋ kä 1 kä pay an kɛliɛn ruɔ̱n 2025. Ni thiaŋ kɛ wädär cu yi̱t tɔ̱tɔ̱ cikɛ pɛn. Tëëkɛ jɔw mi ca kulɛ lat ɛ lam Paul Gabriel ram mi da̱a̱n la lɛɛri la ka lat. Kɛ kui̱ kumɛ ma ruac kɛ ɛ Doctor Riek Machar cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn ci kɛn dee ni SSPDF, ci kɛn base diɛn kiɛ dhɔriɛn da̱a̱n tekɛ thi̱n ci kɛn kɛ kɛp kä dhɔr cɔal kɛ Yuay kä Jonglei State ŋäc kɔnɛ kä lɛn kiɛ mun Lɔw Nuɛr. Ci kɛn rɛy, ci kɛn wec ɛmɔ ci kɛn ɛ kɛp kä ci kɛn dhɔr dɔ̱diɛn cɔal Nadapal kä Eastern Equatoria State ci kɛn ɛ kɛp bä. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ köl ni lam Paul Gabriel ɛn jɔw mi wëë kɛn ɛ diaal kiɛ kɛn a diaal kɛ mi da̱a̱n cuɔt ɛ la̱t. Ɛn ɣöö kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia lɛr kɔn a tuɔɔk tin tuɔɔk ɛn tetdi ni biɛn ka liŋ gua̱a̱th ɛmɛ nyiŋ ko̱ri kɛ nyiŋ malä. Cu pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer TV. Ba yɛ nɔŋ tin kɔn la̱t kɛ ruɔ̱n ɛn walɛ. Go̱r ɛn ɣöö bi la̱r raradiɛn kä raradiɛn bɛ wä la̱r raradiɛn. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö bi subscribe kɛ ɣöö bia tin diaal tin cia liŋ gua̱n rin kɔ̱kiɛn. Biɛn kɛ bi na liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n biɛn ti diaal wi̱n ka liŋ thi̱n go̱r jɛn ɣöö bia channel bia support bia subscribe kä yɛn bä biɛn duɔ̱ɔ̱p mi tɔ yɛn a gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔ mi ci channel ci support. Bia tekɛ mal ban ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn.